Léif Leit aus der Gemeng Mamer, Eist Land steet viru groussen Erausfuerderungen. D'Regierung huet eng Rei vu Moossname beschloss, déi Iech an Ärer perséinlecher Fräiheet aschränken. Si sinn awer noutwendeg, fir enger weltwäiter Pandaemie, dem Coronavirus, hei zu Lëtzebuerg och Meeschter ze ginn. Haalt Iech duerfir drun, Dir maacht et fir Iech, fir Är Léifst an och fir all Är aner Matbierger. Als Gemeng Mamer loosse mir Iech net am Reen stoen. Mir hëllefen och. Duerfir hu mer e Service a Place gesat, wou Der op dem Telefonsnummer 31 00 31 41 kënnt uruffen, fir alles ze bestellen, sief dat e Gank an d'Apdikt, sief dat Liewensmëttel oder sief dat fäerdeg Produkter fir Är Moolzechten. Hesitéiert net, dorobber zréckzegräifen. Mir si fir Iech do, mir beliwweren Iech, Dir ënnerschreift onkomplizéiert e Bon de commande an Dir kritt onkomplizéiert e Mount dono eng Rechnung, déi Der da ganz einfach via Gemengentaxen iwwerweist. Kommt mir sinn alleguerten solidaresch, kommt mir stinn zueneen, zesumme packe mir dat. Ech soen Iech Merci fir Äert Verständnis. Extrem schwiereg Wiederkonditiounen dëst Joer hunn d'Leit vu Mamer Buergbrennen net decouragéiert. An no liichte Startschwieregkeeten huet et dann awer geklappt. Ee wonnerschéine gudden Owend. D'Mamer Geschichtsfrënn zesumme mam Timber Club haten op hirem Maxima Phil respektiv dem Mamer Geschichtsdag invitéiert. Geleet gouf dësen Event vun hirem President, den Här Ralph Letsch. Sou, Dir Dammen an Dir Hären, als President vum Cercle Philatélique Mamer sinn ech frou, datt eise Veräin ee vun de wichtege jährlechen nationale philatelistesche Rendez-vousen, an zwar de Maxima Philii Dag hei zu Mamer kann ofhalen an zur Commémoratioun vun der Befreiung vun der Gemeng Mamer am September 1944 philatelistesch eppes däerf bäidroen. Dir Dammen an Dir Hären, als President vun der Mamer Geschicht asbl sinn ech frou, datt eise Veräin deen elo schonns néngte Geschichtsdag hei zu Mamer kann organiséieren an zum Verlaf vum Zweete Weltkrich am Joer 1944 eppes ka bäisteieren. Dir kennt alleguer de gutt gefëllte Programm vun der haiteger Receptioun. Duerfir halen ech mech kuerz an de jeeweilegen Iwwergang vun engem Intervenant zum anere maache mir fléissend. D'Begréissung vun Iech alleguer, een nom aneren, och wann net all Invitéierten haut kann derbei sinn, kombinéieren ech mat engem jeeweileg passenden décke Merci, well ouni déi vill a verschidde Participatiounen a Contributiounen wären de Philatelistesche Weekend Mamer 2019 an den néngte Mamer Geschichtsdag net méiglech. Här Gilles Roth, Député-maire, Här Roger Negri, éischte Schäffen, Här Marcel Schmit, zweeten a Kulturschäffen, Dir Dammen an Dir Hären aus dem Gemengerot, aus deene verschiddenen Kommissiounen an aus den administrativen an techneschen Déngschter vun der Gemeng Mamer, een décke Merci fir all déi finanziell, logistesch, materiell a moralesch Ënnerstëtzungen an deene leschte Méint, Wochen an Deeg. Här Serge Berkes, Direkter vum CIPA Mamer, een décke Merci fir d'Mise à dispositioun vun den Infrastrukture vun Ärem Haus. Betreffend de philatelisteschen Deel, déi drëssegst Journée Maxima Phil, de siwenten nationalen Dag vun der Maximaphilie hei zu Mamer. Här Claude Strasser, Generaldirekter vun eiser Post, Här Emile Espen, Chef vun der Postphilatelie, Dir Dammen an Dir Hären aus dësem Service a vun de Postbüroe vun der Kap a vu Mamer, een décke Merci fir all postalesch Contributiounen, haaptsächlech fir de Sonnerstempel vun haut, dee vum Studio Fargo srl entworf ginn ass, an de Flyer à tous les ménages fir eis philatelistesch Manifestatioun Mamer 2019. Léif Éieregäscht vum In am Ausland, Als President vun der FSBL a President vun der Maxima-Flieh-Kommissioun ass et mir eng Éier, Iech am Numm vun der Federatioun an der Maxima-Philie Kommissioun ze begréissen a wëllkomm ze heeschen hei bei der drëssegster Journée Maxima Phil an der an der Ausstellung Guerre et Paix. Guerre et Paix. Här President Letsch, et ass fir d'FSBL Maxima Phillie Kommissioun eng grouss Éier, dat Dir hei zu Mamer erëm d'national Ausstellung vun der Maxima Phillie duerchféiert. Et ass net fir d'éischt, dass eng Ausstellung vu Maximumkaarten hei organiséiert gëtt, säit d'Journée Maxima Philly als national Ausstellung vun der FSBL ageféiert gouf. Am Mäerz 1980 gouf dës Kommissioun an d'Liewe geruff, deemools mat ville Schwieregkeeten, souwuel national an international. Haut feiere mir d'Ouverture vun der drëssegster Journée Maxima Philly, eng Spart an der Philatelie, déi haut esou wuel national, international ewéi bei FEPA a FIP-Ausstellunge voll unerkannt a mat allen anere Sparten an der Philatelie gläichgestallt ass. Wann een an der Kompetitioun ausstellt, Do ass et keen 100 Meter Laf, do heescht et sech un d'Reglementer ze halen, egal a wat fir enger Spart. Et brauch een Ausdauer, Zäit a Gedold, bis een dat gewënschtener Zil erreecht huet. Et gëtt gesot, d'Philateliste wären eng grouss Famill, dorënner verstinn ech eng kollegial Zesummenaarbecht zwëschen allen ASBL-Veräiner, Sammler an Aussteller, wat an der ASBL de Fall ass. D'Presidentin vum Jury, d'Andrée Trommer-Schiltz, huet dann och d'Gewënner vun der Editioun vun de Sammlungen 2019 bekannt ginn. Anschliissend kruten déi verschidden Aussteller nach e Kaddo iwwerreecht. Léif Leit aus der Gemeng Mamer, eist Land steet viru groussen Erausfuerderungen. D'Regierung huet eng Rei vu Moossname beschloss, déi Iech an Ärer perséinlecher Fräiheet aschränken. Si sinn awer noutwendeg, fir enger weltwäiter Pandaemie, dem Coronavirus, hei zu Lëtzebuerg och Meeschter ze ginn. Haalt Iech duerfir drun, Dir maacht et fir Iech, fir Är Léifst an och fir all Är aner Matbierger. Als Gemeng Mamer loosse mir Iech net am Reen stoen. Mir hëllefen och. Duerfir hu mer e Service a Place gesat, wou Der op dem Telefonsnummer 31 00 31 41 kënnt uruffen, fir alles ze bestellen, sief dat e Gank an d'Apdikt, sief dat Liewensmëttel oder sief dat fäerdeg Produkter fir Är Moolzechten. Hesitéiert net, dorobber zréckzegräifen. Mir si fir Iech do, mir beliwweren Iech, Dir ënnerschreift onkomplizéiert e Bon de commande an Dir kritt onkomplizéiert e Mount dono eng Rechnung, déi Der da ganz einfach via Gemengentaxen iwwerweist. Kommt mir sinn alleguerten solidaresch, kommt mir stinn zueneen, zesumme packe mir dat. Ech soen Iech Merci fir Äert Verständnis. Anlässlech dem Fraendag 2020 hunn, wéi an deene vergaangene Jore schonn, déi zwou Kommissioune vun der Chancëgläichheet vu Kielen a vu Mamer op en Trëppeltour invitéiert. Et war déi drëtte Kéier, wou d'Chancëgläichheetskommissiounen vu Mamer a Kielen op en Trëppeltour invitéiert haten. D'Leit vu Mamer hunn sech dann mat de Leit vu Kielen am Bësch getraff. Wou da bei engem gudde Patt an engem klenge Maufel de Weltfraendag zelebréiert gouf. Haut um Weltfraendag organiséiere mir nees mat der Gemeng Kielen den Trëppeltour vu Mamer hei bis an den Engelsratt, wou mer dann och op Wanderer vun der Gemeng Kielen getraff hunn. Et ass dat drëtt Joer, datt mir all zesumme kommen, fir dëst zesummen ze feieren, ze trëppelen. Et ass flott ze gesinn, datt ëmmer méi Leit iwwert déi Joren ëmmer méi Leit dobäi komm sinn. Mëttlerweil, nom drëtte Joer, hu mer méi wéi 100 Leit zesumme kritt vun deenen zwou Gemengen. D'Leit di sech zesummen, fir dëst ze mobiliséieren, zesummen ze trëppelen. An domadder gëtt och de Weltfraendag a gläichzäiteg d'Gläichstellung vun der ganzer Gesellschaft a wouer geholl. An dat ass einfach schéin, dat hei matzeerliewen. Wéi der all gesitt, ass dat flott. U mir ass et dann, als Vertrieder vun der Kielener Gemeng, Merci ze soen fir d'Initiativ. A wat d'Vanessa virdru gesot huet, dass an deem Beräich nach ganz villes ze maachen ass, ass sécher wouer. Ech woen awer och ze behaapten, dass et awer, och wann nëmme kleng Schrëtt sinn, awer ëmmer e bësselche besser gëtt. An dass u sech ursprünglech d'Ursaach, firwat dass et esou en Dag gëtt, do leien d'Ursaache jo vill méi déif. An do war de Kampf an den Asaz an den Engagement an dat, wat néideg war, jo nach vill méi grouss. Do si mer awer haut, Joerzéngten duerno, wierklech vill méi wäit. An ech mengen, bei esou engem Dag wéi haut soll een och deenen, déi viru Joren a Joerzéngten derfir gekämpft hunn, fir déi Situatioun ze erreechen, wou mer bal sinn, wou mer bal sinn, och emol eng Kéier op dësem Dag ze gedenken an hinnen e grouse Respekt auszeschwätzen, wéinstens an eise Gedanken oder och déi nach eben do sinn, fir dat, wat se alles, alles gemaach hunn. Mir sinn haut an enger Zäit, wou, wéi d'Vanessa et richteg seet, nach e bëssen ze maachen ass, mee trotzdem, et ass awer och ëmmer méi dee festleche, méi dee conviviale Charakter, deen eis do zesummeschweesst. An ech mengen, ech woen net ze behaapten, dass et an der Gemeng Mamer net ähnlech ass wéi zu Kielen. Eis ganz Biergerparticipatioun an eist Liewen an dat, wat, wat eis Gemeng esou attraktiv mécht, entsteet ganz vill duerch d'Kommissiounen, duerch d'Aktivitéit, duerch d'Biergerparticipatioun, déi jo via Kommissioun, och via d'Veräiner, mee och haaptsächlech an de Kommissiounen de Fall ass. Bei eis ass dat esou, ech mengen, zu Mamer ass et och esou. An dofir wëll ech dann och als Vertrieder vun der Gemeng Kielen de Kommissioune vu béide Gemengen e grousse Merci soe fir d'Initiativ, mee och soss fir ganz vill Aarbecht, déi Der uechter d'Joer maacht, well ouni Iech an ouni, Dir gitt jo fëschen, Dir sidd jo esou e bësse Mënschenfischer an Äre Gemengen mat Äre Kommissiounen, well Dir sot, Dir begéint, Dir kennt d'Leit, komm schafft bei eis mat, bedeelegt eis, bedeelegt Iech an eiser, an eiser Kommissioun, sief aktiv. Wann dat net de Fall wär, wier mer. Ganz armeséileg Gemengen, an dat ass eppes, wat d'Claudine virdrun ugeschwat huet, eis Kommissiounen sinn de liewege Feedback vun deem, wat an de Gemenge lass ass. A mir mussen d'Leit och an eise Kommissioune behalen. Dofir ass et och wichteg, dass mer déi jonk Leit, déi next Generatioun, well mir musse jo op deenen opbauen a mat deene schaffen, dass mer déi an eisen Dierfer, an eise Gemengen behalen. Dat ass ganz, ganz wichteg, net dass mer esou en Exekus, en Exodus kréien aus deene Gemengen eraus, déi ganz erëm no ronderëm d'Stad leien. Dat ass geféierlech, wëssend wat et jo kascht, wat et, wat et heescht ronderëm, ronderëm eng, eng Stad an deene Gemengen ze liewen. Dat ass net evident. Dofir ass dat och wichteg, dass mer dat e bësse méi gratis, déi méi Gratuitéit e bësse méi an, an de Virdergrond setzen, wa mer eis Aktivitéiten hunn, wéi s du, Claudine, elo grad gesot hues. Voilà, elo halen ech op mat schwätzen, well ech mengen, soss gëtt d'Zopp kal. Wëlls du nach eppes soen? Du wëlls nach eppes soen. Also ech soen lech nach eng Kéier Merci. Merci, dass Der haut hei waart. Mir haten extra gutt Wieder bestallt. De Mëtte gëtt et erëm Reen. An dofir loosst Iech den de Sonndeg esou gutt goen. Maacht eppes Gescheites mam Rescht vum Dag a bis ganz geschwënn. Bravo. Léif Leit aus der Gemeng Mamer, eist Land steet viru groussen Erausfuerderungen. D'Regierung huet eng Rei vu Moossname beschloss, déi Iech an Ärer perséinlecher Fräiheet aschränken. Si sinn awer noutwendeg, fir enger weltwäiter Pandaemie, dem Coronavirus, hei zu Lëtzebuerg och Meeschter ze ginn. Haalt Iech duerfir drun, Dir maacht et fir Iech, fir Är Léifst an och fir all Är aner Matbierger. Als Gemeng Mamer loosse mir Iech net am Reen stoen. Mir hëllefen och. Duerfir hu mer e Service a Place gesat, wou Der op dem Telefonsnummer 31 00 31 41 kënnt uruffen, fir alles ze bestellen, sief dat e Gank an d'Apdikt, sief dat Liewensmëttel oder sief dat fäerdeg Produkter fir Är Moolzechten. Hesitéiert net, dorobber zréckzegräifen. Mir si fir Iech do, mir beliwweren Iech, Dir ënnerschreift onkomplizéiert e Bon de commande an Dir kritt. onkomplizéiert e Mount dono eng Rechnung, déi der da ganz einfach wéi Är Gemengentaxen iwwerweist. Kommt mir sinn alleguerten solidaresch, kommt mir stinn zueneen, zesumme packe mir dat. Ech soen Iech Merci fir Äert Verständnis. D'Kanner sangen dës Kéier net am Schlass, mee am Kinneksbond. Mir wore fir Iech laanscht kucken a lauschteren. Léif Leit aus der Gemeng Mamer, eist Land steet viru groussen Erausfuerderungen. D'Regierung huet eng Rei vu Moossname beschloss, déi Iech an Ärer perséinlecher Fräiheet aschränken. Si sinn awer noutwendeg, fir enger weltwäiter Pandaemie, dem Coronavirus, hei zu Lëtzebuerg och Meeschter ze ginn. Haalt Iech duerfir drun, Dir maacht et fir Iech, fir Är Léifst an och fir all Är aner Matbierger. Als Gemeng Mamer loosse mir Iech net am Reen stoen. Mir hëllefen och. Duerfir hu mer e Service a Place gesat, wou Der op dem Telefonsnummer 31 00 31 41 kënnt uruffen, fir alles ze bestellen, sief dat e Gank an d'Apdikt, sief dat Liewensmëttel oder sief dat fäerdeg Produkter fir Är Moolzechten. Hesitéiert net, dorobber zréckzegräifen. Mir si fir Iech do, mir beliwweren Iech, Dir ënnerschreift onkomplizéiert e Bon de commande an Dir kritt onkomplizéiert e Mount dono eng Rechnung, déi Der da ganz einfach via Gemengentaxen iwwerweist. Kommt mir sinn alleguerten solidaresch, kommt mir stinn zueneen, zesumme packe mir dat. Ech soen Iech Merci fir Äert Verständnis. Dat wor eis Emissioun fir haut. Ech soen Iech villmools Merci fir d'Nokucken an da gesi mer eis an zwou Wochen schonn erëm. Léif Leit aus der Gemeng Mamer, eist Land steet viru groussen Erausfuerderungen. D'Regierung huet eng Rei vu Moossname beschloss, déi Iech an Ärer perséinlecher Fräiheet aschränken. Si sinn awer noutwendeg, fir enger weltwäiter Pandaemie, dem Coronavirus, hei zu Lëtzebuerg och Meeschter ze ginn. Haalt Iech duerfir drun, Dir maacht et fir Iech, fir Är Léifst an och fir all Är aner Matbierger. Als Gemeng Mamer loosse mir Iech net am Reen stoen. Mir hëllefen och. Duerfir hu mer e Service a Place gesat, wou Der op dem Telefonsnummer 31 00 31 41 kënnt uruffen, fir alles ze bestellen, sief dat e Gank an d'Apdikt, sief dat Liewensmëttel oder sief dat fäerdeg Produkter fir Är Moolzechten. Hesitéiert net, dorobber zréckzegräifen. Mir si fir Iech do, mir beliwweren Iech. Dir ënnerschreift onkomplizéiert e Bon de commande an Dir kritt onkomplizéiert e Mount dono eng Rechnung, déi Der da ganz einfach via Gemengentaxen iwwerweist. Kommt mir sinn alleguerten solidaresch, kommt mir stinn zueneen, zesumme packe mir dat. Ech soen Iech Merci fir Äert Verständnis.